picó un arcoíris chiquitito, pero no tenía la cámara prendida. Igual se me soltó, pegó 2 saltos y se me soltó. Y ahora estoy viendo allá en aquella punta que me parece que están comiendo arriba también arcoíris chiquitita. Así que vamos a armar la línea de flote y vamos a ver si tenemos suerte. No me acuerdo cómo se llamaba esta. Y otra Cádiz. Esta es en invento. Vamos a probar esta. Vamos a regar la primera. Con el invento. Yo lo podía patentar, una Sunigator. ¡Ay, ya! Ahí va. ¿Dónde va? Ya la sigue la otra. Ahora va a rascar a la otra. A ver, trae bastante. Tenía otra vez. Y cuando me acerque se va a tener. Quería escapar. ¡Oh! Se cortó, hija de puta.